Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Heat wave ong·anina skulrangni a·palo dakgrikanirangko dakatjachina a·dok sorkari champengata. Chiring chibisikrangko tange ripinge rakkichina DC ku·patia. Hisap taigimin metric ton 75,000 koilarangko sal 15-ni gisepon salchina ge·eta. Lekka porani bidingo chanchirimna Don Bosco College-o tom·aniko ong·ata. Shillong Cantonment Board-ni a·arango niamgri songdongenggipa manderangko a·rik galchina HYC dabia. Silcharo nok 120 mangni gita Lok Sabha election-o bak ra·ja. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Skurbar salo Meghalaya a·dokni School Education and Literacy-ni Director Swapnil Tembe a·dok gimikon sal rakdugae ding·anirang batroroengon skulo poraienggipa chatro chatrirang aro staff-ni manderangni naljokanina adita dakna nanggni ja·kurangko ja·rikchina ge·etaniko on·ataha. Ia ge·etanio pilak skulrangan a·palo dakgrikanirang ba kal·susaanirangko dakatjachina, skulrango chu·onga gita ringani chi aro salakkimgipa biaprangko chatro chatrirangna on·china aro maibakai chatro chatrirangoni be·enni chirang ra·nataniko man·e nom·bokgenchimode sepangbatgipa health care center-rangona rimange sana bananiko on·china ine janapataha. Unbaksana, chatro chatrirang chu·onga gita ama dipet chirangko ringchina aro an·tangtangni chi bottle-rangko ra·bitbachina, chatro chatrirangni be·enni chirangko rakkina gita ORS ba uandake kakchioniko tarigipa ka·singipa ringanirangko skulrango donchina inenba a·dok sorkari didiataha. Saljachini somaio chong·motan 12-oni 3 bajimangni gisepo sal chakjachina ba skulona re·baani aro re·angani somaio topi ba chattarangko jakkalchina aro ja·kop gangija ja·rara re·anirangko dakjachinaba didiataha. Una agreba pilak skulrangan rang·gitik nangengani somaio ta·rake dakchakaniko on·na man·a gita songsalo dilgiparang, emergency service-rang aro sana bananiko on·enggipa dolrang baksa bakrime dongchina inenba sorkari ku·patiataha. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik daknang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikronchinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtanggrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo. Ia sal somairango nangana batpile ding·anirangko man·engon, chiring chibisikrangni tipangenganiko nikna man·engaha. Indake West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner aro District Disaster Management Authority-ni Chairman Jagdish Chelani Disaster Management Act 2005 Section 30-ni bilo pangchake chirangko tange rakkiani gimin jinmana adita ku·patianirangko on·ataha. Chiring chibisik sepang joloni meter 50 mangona kingking, gue, cashew nut aro rubber bolrangko ge·jachina. Indiba chiring chibisik sepang jolo chiko tange rakkigipa bol wa·arangko jekai bolchim, wa·a, kimde aro bolbok bolrangko bang·e ge·china. Chiringrangoniko ro·ong ba an·chengrangko bikotjachina aro chiring chibisik sepang jolo a·ba cha·anirangko dontongchina ku·patiataha. Una agreba chiring chibisik sepang jolrango bol wa·a ge·anirangni gimin songni nokma ba dilgiparang songo songdongenggipa manderangna uiataniko on·china aro mai dakgipa bol wa·arangko ge·ode namgen ba chiko tange rakkigen, uarangni bidingo Forest Department-ona re·ange sing·sandichenganiko dakchina, Soil and Water Conservation Department-ni gita chiring chibisikrangko ripinge rakkiani bidingo awareness program-rangko ong·atchina, Council of Nokma Association-ni gita chiring chibisikrangko tange ripinganio rake kamko ka·china aro Tura songjinmani wilwilao donggipa chiringrang jekai Ringre, Upper Babuparao donggipa Ningsangrap, Rongkon aro Gandrak chiringrangko rongtale rakkienba uarangko jakkalna man·a gita Tura Municipal Board Department-ni gita nirokaniko dakchina inenba ku·patiataha. Metric ton 75,000-na batgipa hisaptaigimin koilarangko donsogimin depotrangona salna nangkuenga ine Skurbar salo High Court-ni songe on·gipa Single Member Committee-ni Justice BP Kathaki uiatenba ia koilarangko sal 15-ni gisepon donsogimin depotrangona salatchina District Administration-na ge·etaniko on·angaha. South West Khasi Hills, West Khasi Hills aro South Garo Hills a·ja damgittamode hisaptaigimin koilarangko sala matchotangengaha ine janapatengon East Jaintia Hills a·jaoba metric ton 1,00,000.3-oni metric ton 60,000-na baten salmanaha. Aro da·o metric ton 70,000-na bate koilarang dongkuenga ine Kathaki parakataha. Donsogimin depotrangona salna nangkuenggipa metric ton 70,000 koilarangni bidingo name am·san dipiltaichina gitaba ua East Jaintia Hills a·jani Deputy Commissioner-na ge·etaniko on·ataha. Where the Honorable High Court has allowed 45 days time to transport the remaining quantity of reassessed, re-verified, inventoried coal either to the designated depot or to a temporary depot to be identified by the government. And it appears that out of four districts, except in East Jaintia Hills district, other districts almost completed the transportation of reassessed, re-verified, inventoried coal. In East Jaintia Hills district, earlier it was around 1.3 lakh metric ton of coal which was to be left to be transported. Now, in the meantime, they have transported almost a little over 60,000 metric ton, and now a little over 70,000 metric ton is such coal is yet to be transported from pithead to the designated depot. So, in terms of the Honorable High Court's last order dated 14/3/2024, I have instructed the Deputy Commissioner, East Jaintia Hills District, to verify about the existence of that 70,000 metric ton of coal, which has not been transported to the designated depot by the coal miners, because we do not know whether that exists or not, physical existence. And also the transportation to a designated depot within 15 days from now. Because the coal owners may not be interested to transport it. There may be two reasons. One is that they are not interested, or another reason may be that coal presently not available because already sold out. Not by the CIL, by the coal owners themselves, maybe. So therefore, that has to be verified. And after verification, whether it is 70,000 metric ton or less than that, it has to be transported to the designated depot. Garo Hills-o lekka porani gita nanganirang aro cholrangni bidingo jinma chanchirimna gita Skurbar salo dingtangmancha programko Turani Don Bosco College Conference Hall-o ong·atangaha. Aro ia programko West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Jagdish Chelani a·bachengate on·angaha. Ia programko ong·atanio West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner tom·anio bak ra·giparangna agan prakangengon Garo Hills-o lekka porako namdapatna gita sorkarini ra·gatgipa schemerang aro miksonganirangko jinmana talate on·angaha. Skul aro collegerango chatro chatrirangna janggi tanganio cholinakgipa subjectrangko skie on·na nangengani giminba Chelani aganangaha. Ia programko Tura Don Bosco College aro Shillongni Martin Luther Christian University nangrime ong·atangaha. Aro ia programko ong·atanio dongpae bak ra·anggipa gipin manderangara Tura Don Bosco College-ni Principal Father Bevan Rodrigues Mukhim, Shillong Martin Luther Christian University-ni Vice Chancellor Professor TK Kharbamon, Tura ICFAI University-ni Dean Viola Sonakshi B Sangma aro dingtang dingtang college aro university-ni skigiparang ong·a. Hynniewtrep Youth Council Shillong Cantonment Board-ni ning·o ga·akenggipa a·arango niamgri songdongenggipa manderangko ta·rake a·rikalchina ine Skurbar salo dabiataha. Indake ia manderangni niamgri songdongenganiko bang·a gipin manderangni badi ka·ani ja·mano Shillongni Ledo ba Bara Bazaro donggipa Fire and Emergency Station-ni mikkang chakgrikenggipa board-ni ning·o ga·akenggipa biapko ia organization-ni gita sandirikitaniko dakangahon, te sotchet ba ritchasamangni gita plastic aro gipin be·gimin bosturangchi Board-chi noktop rike dongenganiko nikaha. Aro unbaksana uamang Cantonment Board-ni ba gipin authority-rangoniko permission ra·gija niamgri ua biapo songdongenga ine uina man·aha. Ia niamgri songdongenggipa manderangni kosako niam gita ja·ku de·china inenba chinga Shillong Cantonment Board-ni CEO-ko gronge chanchirimaniko dakanio memorandum-ko on·baha. Indake ong·engon ia board-ni ning·o ga·akenggipa a·arangko Guwahati-o donggipa Defence Establishment Officer-sa nirokenganiko dakenga ine ua uiataha. Iani gisepon ia a·ani bidingon mokordoma ka·grikanirangkoba dakenga ine ua officer CEO-na uiatskahachim ine HYC-ni President Roy Cooper Synrem kobor ra·timgiparangna parakataha. Chi bananichi neng·nikanirangko man·tokenganigimin jegalaniko mesokna gita Silcharni Chittaranjan Road-o donggipa nok 120-mangni gita Lok Sabha election-o bak ra·tokjaha. Ia jolo songdongenggipa manderangni parakatani gitade, pangna bilsian ua chini somaio ia jolrango chi bananichi manderang neng·nikanirangko chagrongna nangtokenganigimin ia chang election-o uamang dilgipako seokanio bak ra·tokjaha. Ru·uta bilsirangonin chinga chi banani somaio neng·nikanirangko chagrongna nangrongenganigimin chingni neng·nikanirangko namatchina changni chang sorkario mol·molahaoba chingni mol·molanirangko sorkari knachakjaha. Uni giminsa chinga ia chang Lok Sabha election-o bak ra·jana tik ka·angaha. Mikka jime uani ja·mande ia jolrango chirang skonge donganichi chingni dongchakenggipa biaprang namen sel·tagija ong·aha aro da·alo chinga election-o bak ra·gija iako sorkarina uiatna nangnikaha ine Chittaranjan Road-o songdongenggipa manderangoni saksa aganaha. এই নির্বাচনটা তো আমরা বয়কট করলাম, তারপর আমরা কিছুদিন অপেক্ষা করব, দেখব আমাদের যেটার জন্য করছি এটার কোনো কাজ হয় কিনা না। হ্যাঁ, যদি ওনারা আমাদের লঙ্গাই খালটা পরিষ্কার করে দেন, আমাদের কালভার্টটা যদি একটু উঁচু করে দেন, যদি জলের সমস্যাটা একটু কমে, তাহলে তো it's very good. আর যদি এইসব কিছুই না হয়, যা আগামী বিধানসভা তো অনেক দূরের ব্যাপার, তার আগেই আমাদেরকে ওই ধর্ণা দিতে হবে, হ্যাঁ, রাস্তা অবরোধ করতে হবে। কেননা আমরা আর পারছি না, আমরা একদম মানে বিপদের মুখে আছি। আমাদের বাড়ি ঘর, বাচ্চাদের স্বাস্থ্য, আমাদের স্বাস্থ্য, আমরা খুব কষ্টের মধ্যে আছি। কাজেই মানে যেহেতু আমরা এই দেশের নাগরিক, এতটুকু সুবিধা তো আমাদেরকে পেতেই হয়। Jadok skangsan ia jolni MLA Dipayan Chakraborty ia jolo songdongenggipa manderangni neng·nikanirangko namatna ku·rachakaniko on·ahachim, indiba da·alonan ua mamingkoba chu·sokatjaha ineba ua matnangataha. Iarangsan da·alni koborang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Pringna ma·da Raju. Salam nono, re·ba, re·ba, re·ba. Da·orode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada, iara maidakgipa merongsa? Nono, iade Plus F-nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30 ba 50 percent be·ena an·seng baljokanirangko man·anggen. Iakon agana 45-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen Plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, Plus F donggipa ration, chingara bauniko man·gen? Nono, iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, okko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.